Ih hnoi longx hnyouv laengz zingh duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic zorqv yieqv, tongx nimc mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv mangc yie naaiv YouTube. Ih hnoi yie aengx ndau wuov buonv naaiv juang-zinx liuz, yie buonv huaav go nyei, yie buonv naaiv 50 yotv nyei dorngx bun mbuo mangc gaax oc. Zuqc fai mv zuqc haiz maaih deix mienh muoz-doic gorngv oix yie ziux jienv bun ninh mbuo mangc, ninh mbuo haiz oix mangc nyei nor, yie aengx ih hnoi aengx ziux jienv naaiv juang-zinx naaiv buonv 50 yotv go wuov 50 metv nyei dorngx oc. 50 yotv naaic 50 metv wuov. Liuz yie naaiv deic-bung naaiv mbuo heuc yotv hnangv. Yiem nzuonx mbuo Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nor heuc metv wuov. Ndau wuov buonv 50 metv nyei dorngx liuz, yie buonv naaiv dongh mv baengx. Mv baengx naaiv dongh yie siang wuov baengx wuov hnangv nor, liuz yie loz wuov baengx. Yie loz wuov baengx naaiv dongh mv baengx naaiv. Loz baengx liuz daaih yie buonv deix i baengx, yietc baengx naaic yie buonv buo nzitv liuz mangc gaax haaix baengx gauh ziangx. Mv baengx dongh loz wuov, dongh mv baengx oc. Deix naaiv bun mbuo mangc gaax se hnangv nor. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv buonv juang-zinx naaiv se hnangv nor oc. Ziux deix bun mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv mienh muoz-doic maiv duqv buatc. Haiz maaih camv dauh nyei nor, gorngv oix mangc yie mbuo buonv juang-zinx haih ziux duqv nor, ziux daaih bun mbuo mangc naaiv. Ih hnoi yie aengx ziux jienv naaiv bun mbuo mangc oc. Ih hnoi yie buonv aengx gauh go deix, buonv naaiv 50 metv hnangv. Naaiv maiv ndau jangv, maiv dorngx jangv nor, maaih duqv ndongc naaiv 50 metv naaiv jomc wuov nyei aqv. Nor buonv duqv mbuo naaic hnangv. Deix dieh nzunc gorngv haih ziux duqv haaix ndau maaih dorngx jangv naaiv buonv wuov hmz luoqc cietv ziepc fai mingh taux 100 yotv wuov, 100 metv nyei dorngx wuov bun mbuo mangc oc. Ih hnoi buonv naaiv 50 yotv hnangv, hnyouv mangc gaax oc. Ninh mbuo buonv huaav naaic, mbuo oix hiuv duqv gorngv taux go 50 metv naaic nor, mbuo zuqc longc norm ga'naaiv naaiv. Norm ga'naaiv, norm ga'naaiv mbuo zorqv daaih nor yietv ziux mangc, nor yietv ziux mangc. Yietv ziux mangc liuz nor, mbuo yietv buatc naaic mbaeqc loh, yietv buatc orv loh, mbuo yietv zatv liuz ninh gu'nyuoz naaiv ninh cuotv nzaangc yie naaiv gu'nyuoz. Cuotv nzaangc yie naaiv gu'nyuoz daaih nor ninh mbuox mbuo gorngv naaic maaih 10 metv, 10 yotv nor, yie naaiv gu'nyuoz liuz nor mbuo zuqc niouv norm ga'naaiv, niouv norm ga'naaiv daaih puix. Niouv dongh naaiv oc, niouv dongh naaiv, dongh deix ga'naaiv. Niouv mbuo buatc 20 yotv naaiv dongh mv kang, 20 metv, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Naaiv 100 metv naaiv nor, meih yietv nongc norm ga'naaiv naaiv. Norm ga'naaiv naaiv meih yietv ziux daaih buatc nor, go fatv ndongc haaix nor, meih nongc naaiv yietv zatv liuz nor, ninh duqv daqc. Liuz nzunc nor, mbuo niouv naaiv puix aqv, niouv naaiv buatc 10 metv nor, meih niouv naaiv lorngx jienv nor, buonv mingh zuqc. Haaix dauh yaac haih buonv oc, naaiv naaiv hec nyei. Haaix dauh yaac haih buonv nyei. Liuz ih zanc naaiv yie ziux huaav mangc aqv, 50 yotv. Liuz ih zanc yie buonv huaav 50 yotv, 50 metv oc. Buonv dongh nyungc forng naaiv, nyungc forng. Buonv ziangx nyei, buonv hmz luoqc cietv ziepc betv ziepc mingh lorz 100 yotv naaic, naaiv forng naaiv caux mingh zaqc nyei forng, mv gaengh setv, mv gaengh ndortv. Forng caux mingh zaqc nyei yaauc. Nyungc forng naaiv ninh faix oc, dongh ninh faix daaih forng ngaengc nyei. Buonv nor, buonv nor gengh se yaauc nyei lorqc, gengh se buonv duqv ziangx nyei naaiv. Nzunc buonv buo nzitv mv baengx mangc gaax hnangv haaix nor, se daaih buonv duqv ziangx nyei fai mv ziangx. Buonv huaav 50 metv oc, 50 yard nyei dorngx. Nzunc aqv, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gan jienv yie, mbuo mingh mangc gaax huaav mbaeqc wuov, mangc gaax zuqc nyei fai mv zuqc. Buonv 50 yard nor, yie naaiv mangc go deix nor buatc mv nangc zien nor, dangh mbuo mingh huaav fatv deix, yie ziux juov liuz mbuo mangc gaax oc. Yietc zungv gan jienv mingh mangc gaax. Hnangv nor oc, naaiv dongh siang wuov baengx a'jang buonv daaih naaiv biouv naaiv zuqc hnangv nor. Naaiv jangx maaih nzitv nor huangx pien zuqc ga'ndiev go gau naaiv dongh nzitv naaiv. Dongh nzitv naaiv setv mi'aqv. Dongh deix i nzitv naaiv ziangx nyei, bieqc mbaeqc mi'aqv. Naaiv duqv buonv dongh siang wuov baengx zuqc hnangv nor. Liuz nzunc mbuo jiex daaih mangc gaax wuov loz baengx hnangv nor, loz baengx hnangv naaiv oc. Loz baengx buonv biei nzitv naaiv zuqc hnangv nor. Biei nzitv naaiv zuqc hnangv nor. Lengc go nyei lorqc naaiv. I baengx naaiv ziangx nyei, lengc go nyei. A'jang yie buonv ndaangc wuov baan naaiv nor ninh mv zuqc liuz, za'gengh aengx zorc ninh nor buatc aengx gauh ziangx deix. Hnangv naaiv oc. 50 metv naaiv buonv zuqc hnangv nor. Deix mbaeqc naaiv yie mbuo ganh zoux daaih hnangv. Se daaih buatc yaauc nyei, buonv duqv jiex nyei naaiv mbaeqc naaiv, dongh norm naaiv yie mbuo ganh zoux. Deix mbaeqc naaiv mbuo ganh haih zoux nyei, ganh zoux daaih hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic duqv mangc oc, duqv bieqc daaih caux jienv mangc, laengz zingh camv oc. Nyuoz se hnangv nor, mbuoqc naaiv ndaangc.